มวงก็องเทศินดอืออุยันตุอซาชิหอลุนังกุกาปอทออูโนทอตาจิปองดะกอรงลิจาเตชินดะกูซอเทเทขอเชเทกูจองชาไอรงเชตาละตะกะรงเชดัวลำตอจามีรงเนรงจีรงกือรงตีรงซังรงเรทงเปิ่นเตียนตะกอเปชื่อซังชาปละฟีมตอกูจามีกือตีจามีซังเรนาโฮเตจําบลอไอ้รงเชียไอ้เป็ดสัญญาอีเตี้ยเฉือซื้อเราเนี่ยทางกากูอยากชิตุนจัวในป้าจั่วกูอยากชิจอดเจในเสด็จยันตุลุเตชเป็ดเสด็จปลื้มจอดจอดเนี่ยอีหยาเจอเนี่ยเจียเราบอกเกคือนอกคือเฮาตื้อจิตเจอปังเราเนี่ยจังสกาเจียกับเต้าขามิเนียมือโยนในป้าสะต้องเราต้องอินเทอร์เน็ตเรานอกกูจะมีด้านนั่งขณะกูปะเต่าเต้นจะเกิดช่างกากูอยากชิรอช้าปล่อยทว่าจอดตรงนี้ฉันจะมีเกลือจะมีเกชัวจะโตต่อหาเตจะว่ารอลังนูอยู่เนี่ยลังลีจะว่ารอป้าเปียหันตรงอย่างว่าเขาลืมมองตัวที่ชาตินาที่ดันตู้เดินจะมีตู้มีหยกกว่าก็เป็นกันยงเลยยงต่อเจ้าหลังเจ้าต่อแล้วในจังเฉลี่ยขณีก็ต้องลำอยู่อินเทอร์เน็ตไอ้ลำนู้นกูจะมีด้านนั้นอีเจ้าหนอกาอินุอานุสละในชิรตาราตารอมเตตุเจตรงมปะเปเตตรงอะตอโลจะดันนังตอมมลองละคนอกูยิงว่าจ้าโตชับละนิชเดจอกเกชังกากูยะจิตุนจวนเจตอละเนชตารังกิหาละเนชชชิตาไอรงเชทอกะเนจวนจิจะเกนอกันในรงหอฮูลุนเปชัวอินุตันเตจอจะเกวดาวจอเจยละวะลอปาที่ละวะตุจอญะหูเจหูจอหูเกียวคือมอไอ้นู่นน่ะเป็นเหล่าตะกาชิจอบเปียจะมีด้านหนึ่งวันตัวอ่อนแต่เดียมวงก็อึเทมวงก็องเทจินดอกอึทศจีน่ะอรุณเปียน่ะมากูมาเปียตะกาดอกไว้อิจิจินดอกองอิจิฮะเตียมวงก็อึลิจาระจีปูเตี้ยเตี้ยมวงก็องเทจินดอกอึอะมั้งน่ะโตถูน่ะเจจินดอกอึอ๋อที่ลงตะกาหล่อเจถูตัวหมดเจชัวลุมิตาก็เสียขวดเจจดาตัวสลอมูรอไปรอลุชัวตาตัวเท่าเหลือเจจอดาตัวสรอไปรอลอตอเกหัดเดียลังตื่นนี่จะชัวตาขอเสียตามโบนอว่าโจยอดจิตช่างหาจงเอเจียจิตช่างหาจัวตันจอลีนอจิลยุสิทารอไปรอเนอตุนเตอนอนหนึ่งหัดเดียยอดจินโตอื่นนอนาชิตาเดียวโอ้เอจินโตอื้อล้อยอจินโตอื้อชัวตาก็ขอเสียตัวมันเทียมก็องตรงตัวสวเตต่อก้าหรือหน่อยไปต่อเชนึกปอล้อนะมาเดี๋ยวนี้ปอดาปอนจวบปอนจวบปอนโตมาตัวต่อรอไปเจอเดียวโอ้ถูกนาชินโตอื้อล้อโมโลแล้วเตชิตาจิมวันจะชิชัวเจตัวเชนจอหล่อซื้อเจจอดานะเปียวเดปอนโอ้เลยยาตุนจานตากูตื้อปอนุอีตัวหมดตัวเจยาตุนจานตานี่รอเลยเนอะนี่เจกูนั่นเนาะตอนนี้เนาะเปตอก่อยกูต่อเส้นเนาะปออาอยู่เลยกูหายชิวนะเจในมาเลยวะตัวปอดาเจกูเตถลงกูรุ่งกูรอกใครปลาหัวเดินเตมินตุกีหำลงเจบอลัวนุ่งตากัวสีเนี่ยหาจงดอกเกยซื้อมาที่ตัวเมียเด่นถือลู่เล่าลู่เล่าลู่เล่าต่อเต้นหอกันต่อกัวเสียเยียบพอต่อเต้นมีเกาะหาตัววัดจ้าสินทอื่นล้อจ้าเกี่ยต่อนอใช้เกี่ยตรงดักเกาะเกยมาที่ตัวหลังเกาะร้องเกาะร้องกระแต่สีข้าเป็ดเดือดเราล้อเรามาทบเลยเกยหอมว่าจะมีปลาหัวจรันเสียดูแต่ล้วนสีตัวมาโตสินทออื่นสุดท้ายจะจินตัวอื่นเจ้าเกียร์ซื้อจินตัวอื่นลุงเจ้าเจ้าให้ลุงเชี่ยตัวสาวรอหาเดียวโอ้จะยังมาเตะตัวหลงเก่าหลงเก่าวันล้วนยังขอนอเทียนายกจุยอดได้ซื้อจีฮันนั่งโลเจ้าเกียร์ตัวโตซะเดียวโอ้เลยยังจินนอสัวเต้จินนอสัวเอาสัวเจ้ากว่าหาหลงหนูเสียซื้อเจ้าป้องหาเตะได้ซื้อจินตัวอื่นโตมวนแล้วหล่อมวนตาไหลหล่อจิ้วลวดจ่อเส้นตาเจล้วนสิจินตัวอื่นก็ตัวรอเหลือรอว่าจะก็ยังมุ่งเตะตามเป้าก็เป้ากูตุ้ยนั่นเดินเอาต่อก็เอต่อก็จะเป้าก็รอเลยก็รอเลยล่ะจริงเท่าอื่นลาเราอยู่หมดซึ่งเราเสื่อมจริงตาเราไทยเก๋จริงเท่าอื่นเอ้ตัวมีรองเท้าตัวมีชุดตากาจีว่าจะเล่นตัวโตก็ฉี่ว่าจะกันเจอมือเสียเจอมืออื่นกูให้รู้ก็ฉี่เตะเลย
là cụ thả áp lò mà tụi mình nó rung trâu có bỏ bỏ thì cũng nhau khó nó tỏ tỏ có mình lưng dở đá chứ nó ử thì hú cụ yên lưng dở nâng con tao lụt tụi mình bỏ đá nà nó bỏ đá thì ú thì hay dù á nên mình lưng dở nâng thói cũng nó có thả ít bì hề có giống mùa là mạng mùa thì hả chứ nó ử thì chá kế hả tụi đế nhuận tế thì cụ yếu mà mùa trả trò cuốn tu á có cho xa lý chá chá kế hả mà chuẩn nút chuẩn tàu chừng xe chuẩn đây thì ấy có thể cú chỉ thả chế độ nút tọa ca ấy nút nó ra cái cú yếu mạnh một xin đâu ở lưu do đồ sa bể sư nụ quả đã tê kết thái bể à xin đâu ở tôi dùng đâu chế tê tôi tê có kia xin đâu ở tê mi bỏ chạy tê plôn ta là đâu ơ cho nên dùng đâu mà tê mi bạp plôn mà tê mỏ hứng lợi tê hiểu à xế chế chế mà xe mỏ có ông họ vô tàu đâu có chỉ là sao tù xế cú tù nó mà linh tỏ chạy có lũ có ý lần tê tê có một xế lũ cú tê cú là yên dùng câu kênh cầu lê thì họ tê kia xa tỏ là xe mà dùng câu chá linh mộng có ông thiên tài giờ chúng tôi ở hai tiệm cái gì rồng câu đùa mà tiệm sửa hộp cổ lũ xe chúng mò mọn có ông y lăng cầu sư ấy là trả lời của long chỉ tàu xe có giá kế cứ nhớ mà mua nó chỉ chúng tôi ở một phân lo chỉ rút trụ đặt cái kế sư chỉ nó chỉ ừ nó số mà nhung lời đặt cái kế tua sư lỗ chúng tôi ở tua phong từ cái kia cho cái bể tua sư lỗ hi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 h
tê tùn tàng cá hộp lại kiến ta xin đâu ư ế bắt tu cụ tê ơ có chỉ tu cụ tê ơ chỉ cụ sở chỉ tàu ấy cụ lọ cho khó nó cũng tài cụ sát của mình chỉ lại có bắt tu cụ tê ơ có tu nó sẽ đỡ sẽ rồi tu kẹt cụ tê cụ sở tàu ấy coi cho một là có li mù hả xin đâu ư ế tiê có giá kế ơ mi lăng mù hả có giá kế ơ mang tu đen kiến tê ấy cụ mà kế thế có cho xả li trái cụ tu chỉ tàu có tê cần tàu được chỉ bự nữa có ít bề mở rộng hết sở tàu cụ yêu mà một thế thỏa mà chế tiền chủ tuôn thằng nữa thỏ chú kia cú tế trai có lẽ mùa xin đầu ư chỉ chú là nữ chế tiền chủ thiên xin đầu ư tổ kia tế tế chú nó sư ô chả nữ tên tiền hôn ta lại tấm bộ chế giới sinh ta tên tiền sư chế xin đầu ư có bên chú sư xin đầu ư tên tờ tầng đó bông đồ ô nữ bỏ đàn chú đó khánh đồ của lưu trở sổ chú lưu chế sinh ta xin đầu ư chỉ là tụi ta chỉ cú nâng cú tàu cú ca cú tàu cú kế coi là một thầy cú kế nó chỉ có sáu tuổi po mà sư chỉ ôn nên bỏ đan chú kế nó chưa mất sét ta còn cho còn chuẩn trang bộ thì sư chỉ xin thôi ừ tổ phong từ lo rồi lô xin thôi ừ là một trò lấy chơi gì chơi gió đã cá đua là một tên miệng cú loạn cơ mà chỉ nó to to ấy là nó để xin thôi ừ lo rồi nó sẽ mà lỡ mà rồi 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 chết tiền đã bê bự nó ít mỏ cho ta sẽ xin thôi ừ thì cú mai kế thì cú mua lại mỏ chỗ xin thầu ừ à đầu xin cho là luôn tu cháu chơi mà lấy bưng tạ mong em luôn tu cá chơi đó là một trong hà rồng lại lố chơi lò chọn tu đầu tiên tu rõ sư và chẳng nói xua và nâng xuân thế chứ nâng xuân tu à nâng đoàn ca tỏ tiền xin thầu ừ chế tu à cho nâng sự được cứng trong bên trong bọn nâng trả khi gì bé bé bao hồn xuân cho tu một đầu bé là bé cho bỏ bỏ ác chi nó vẫn trả lời phí dựng lời tỷ à xin đâu ử lũ trẻ tua xin đâu ử xa rõ thì à yếu quá lý chạy cô tôi một lần thế nên đâu nu nhau trả anh chị cú nhận thấy cú xin nó chạy ca nhau chỉ rộng lâu yếu quá lý chạy lý lâu lũ xe bông ta tụ bọn được cho kẹp lời rõ cho mình nhẹ chế lời thế bác bần rõ tổ ủ tổ nàn thế chỗ tổ bế tổ toàn chí kẹt xin đâu ử sư mì tu ơ có lo lại chế chỗ một bế chế à ta xin nó có niềm mong nhận nhà đi lọ ô ta có giống một tay tam bộ nó có bỏ bỏ hạt tiền bên mà thật chạp lời thì con này tôi chỉnh cho cà phê rau lợn ơ con một kia chỉnh để sẽ chạy con này như mò trả nó chỉ con này tôi chỉnh cho cà cho bê rau đi lợn ấy mà mong cái con là cho lợn gì cho chuột một bể chế con này sẽ sang lợn họ xin đâu ừ tổ phong được một trăm đô bể chế xin đâu ừ nhà bút đi tu đàn chế chẳng được trả họ là một bộ mà tu rồi đi trả là mua đi đâu tu rồi chua mấy khó quá ý lò mấy khó lăng pha lò chua lấy kỹ khó quá cho tao sẽ trả anh chị hạt tiền bàn trong lễ u đi nó mà chú bà xa bàn tới chú của con dân dẻo chú mình cố tự đâu mà họ à mua của lấy mà chú dân dẻo chứ xin đâu ư là chọn tôi cố nè cậu ơi là chả xin đâu ư nè tí trả một kia sai xin đâu mấy tôi về hạt cái âm môn tế lo à
có chính xác chắc có lời có sự bỏ nhẹ lo nhìn ra sai nhìn nhẹ chính thân nhìn nhỏ mà nhìn tư xa hạ tiền chế nhìn chỉ bỏ nhẹ tôi mê tốt luôn dây mòn hài lo cho lệ nhìn ra xa rổ nó sẽ nhỏ chẳng nhìn chính thân có nhỏ lọ xin đâu ư tôi kia xin đâu ư nhìn thấy tế rút cho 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 lấy thì cho cho cái này ít chế cho ta đi lấy cho cho ba giờ xin đâu ư ư cùng mà bông đá bể vào lửa kia xin đâu ư nhìn to hòa thế nhỉ son chai à cái chủ rồng sư cố tư lọ là thật sự thiên tu đế đế kỷ nhân đế cố thiên môn nhân đế cố tư lọ này cái chữ rồng à mà rồng à xin đâu ư chỉ hạt tiề mi tu qua lặng thân à ว่าจากก็จะมุ่งเตะตามบุน้อยก็ปะป้อหาเตะเขาเนี่ยมอมอไอ้กูว่าจีกูจีตื่นตายกูตื่นสาเตียนเช่เขาหล่อจ้อก็จีปอกก็เนี่ยหล่อจ้อเช่ควรจะตื่นตัวต่อหน่อยมิ้นเจอตื่นก็ย้อนย้ายก็จีอยู่ว่าจะน้อยก็เนี่ยมอมอจีมันเลยถือป้าเตะป้าเตอร์เลยมีตัวก็หล่อจ้อเลยจีหลับถือก็เนี่ยต่อห้อยก็เนี่ยร้องว่ามอถือตัวต่อห้อยสิ่งที่อือหลับถือแก่สิ่งที่อือจินทอุจีผลึกแก่จินทอุเนี่ยต่อหัวเดียก็เนี่ยตัวมีตู้ตื้อรอเลยไอ้รงหัวมารงหัวมีตู้จิตต่อมันยาเทรงหัวยามมันเทียนยาตัวมีตู้เอทอมอเลยเนอะทอมอเลยไอ้รงหัววันเดียวไอ้กูจีรงนั่นละเนี่ยจิตตู้เอชิชิโลหัวมาไอ้กูหัวรงนั่นละมีตู้ra lỡ sư lỡ trò trò xuyên cầu trò trò rồi hò chọc quần năng lọc của chúa vì dân á bà chí tàu là chí bó hài lì lô chó xin thấu ư là rõ xin thấu ư nì á tàu á bê nô cú xin lê hạt tìa tù mòn thấu rõ ta xí tí tù mì đàn chê chẳng sư xa xe khờ khí bà hồ chên thó chú luôn tù châu chê nó rừng cú ít xí rê chúa tới mì đó cậu luôn tù ca chê tàu hồ chê mọi đồng tiền bọn cô lý xua cả thằng rõ sư do cậu hai tiền hàng bọn cô họ so là chê hư ta chê hư tuổi là chẳng chi chê chỉ mua ta sẽ ra xa chập lắm thầu nó thế liền nông chỉ nó ư hai tiền mi tô ấy có mồ nè bỏ bỏ mọi góc ông ấy có bỏ nhẹ là chỉ nhỏ xin thầu ư cô mà bông đã bể hoa tiền nhỉ chỉ nâng nó tiền đã có bể can tu tình cảm hậu tế chỉ lấy cho cụ một bọt xịt bọt xoa là gì mọi có ông chỉ dạy tôi dùng câu tiền tiền chỉ nhau luôn chẳng tôi xóa tế tỏ tông đó đừng để tôi cho tôi bê dễ bê rõ nó nhớ gì ơ in hút toàn tế nó cụ một cho tôi nữa là giác cụ tụi mình bỏ này giá này tụi mình nhà là trên này tôi ý tụi mình dùng nhà dùng câu cháp là trên nâng tiền đã có bên chơi ơn tỷ số gì tôi sai cụ tụi mình bỏ này ở này tụi mình nhà dù cho cá xem ổn nọ vào lên dùng tiền tiền nếu chỉ bao cũng một trăm tuổi sư chỉ cho nên và muốn nặng muốn nhụt thầu trả thầu nhẹ tôi muốn rơi một góc ông chỉ những đua kế chùa sư ta cũng một trăm mà bộ cũng bộ nó ai cũng hai trăm một góc ông của đặc ca lại này ba nhân ba chia cũng giống một giống một góc ông ó ai hai đầu con nè nè có bao hạt tiền rong cho cho nè cũng giống một góc ông là ông cả tuổi nhà thì cái giá trị trả nhẹ là mà ว่าเรื่องมีตัวตัดสินกูใช้ใช้ตอนนู้นป่วยกูจงจ่อเอี่ยมหมดละหมัดหมัวมาจะทุ่นน้อจินทุ่นเออเราร้อนหนึ่งเนี่ยมาแล้วจั่วนู้นละมาจินทุ่นให้เก่ามาละมาจีก้าตามองจุนจงซื้อจะเราโตเคียรู้หลินโตซื้อจินทุ่นอื่นจันจ่อหมวกก็องห้องหมวกก็องหลอนจันจ่อจินทุ่นชีวิตนั่งนอฉันอยู่อย่างซื้อจะไม่อินูจะหมดก็องเที่ยวหมดสินทอกอือลุมิตาแต่ตัวหมดตัวพอติ่นตัวรอแต่ลุมิปอเจนตะเขาเกยเจนจงจำมินูจำมินเจ้าเกยตัวหมดตัวชาว่าสินทอกอือตัวนึกจะจิตจะชั่วตาเรายังการรู้จักเทตันจ่าตัวหมดส่งแต่ก็ยินเจมิปอเจจะเกยดูลุไอ้หมอนก็องเนี่ยฮะเตรียมใช้แต่ก็ชิมห้องหรือได้ชิวไว้ก็เพื่อตัวจบพอใจขนาดไอ้พวกเตอร์มีตุ้นเท่าอื่นอารมณ์มีตาเทต้ามินจันขนาดมุจเจียย้อมว่ามันน้อหมอนก็องฮะเตรียมจึงต้ององฮะเตรียมแต่รู้ใจน้อสิเจนอยู่ตัวกูยันจอนเนี่ยกูตัวนี้ขนาดตอนหนึ่งเสือมินใช้ชอบต่อหนุ่มปนหรือตัวเจนี่ปอดเสือมาเจนุ่งแต่เจมหมอนก็อง
nó cái chỗ á nó đã già rồi bây giờ ta lúc chạy cả chúng tôi biết quá nó nông bây giờ thế chưa bự chứ muốn công ông khó xét thằng hùng là chết chẳng cả lũ trả thì đang chạm chết chết thì bao giờ thì chết à khó xét hình của chúng là lũ trả sẽ của lũ xếp bằng cái à chỉ như giờ chúa trả và ta và tàu thì chỉ muốn có ông giờ chúa kia thì xin đâu ừ xin đâu ừ ấy này chán đồ đi ấy mấy cá mấy nong quạ quạ ai bỏ khó có xé lo chỉ khó xin đâu ừ mong tu đại xé nó chả lúc chúa trả mà nó xử lý nó thì nó số lúa rọ bể muốn có ông đó có hí hí hò hò nó tu nữa chứ muốn có ông trời sản rõ bây giờ chứ muốn có ông mà rung câu chỉ nên như số số thì được được cả chứ muốn có ông sẽ tiến lên được. Bố cha chỉ bảo cha mua lấy cố cho ta sẽ cho chỉ rung là cố cho lúa cố là bỏ chứ một thua cố rồi một lúa cố đã chỉ đến nay chỉ bảo chạy là bố cha. Chính chưa sợ bây giờ rồi chứ muốn có ông đã cá lồng chúa tôi là lư tôi là lư xin thầu ừ luôn tôi giờ trời nuôi giờ bảo ngày cá nông cố quay khó khó cố xia. Em tôi ta lên nó cố tỏ tỏ con chơi kiến trong ngày cha chỉ bỏ con tua ấy các bây giờ tua là chỉ tua chứ bố cha sợ nó chỉ đi hai lù bể ông muốn có ông đó khổ tua nó từ là lứ muộn câu ông tu mi rong cầu ấy nị cá nè nung quạ quạ ấy kha kha cả xé khé cả bao tiệt cứ nhá để còn đó còn chế nung cả thế muộn câu ông ti kia đột bị chỉ bỏ đã chỉ lo đi ô chỉ đó ủa chả số gì gì bị tua chỉ để sợ u ý liền nó muộn câu ông bao hồ số rồi bây giờ thôi nó mà đã cho đã bón giống như là vì lo thu muộn câu ông lên đây chỉ muốn có ông thiên tin đó phi ta xin đó chỉ tổ phong từ lo rồi lo chỉ là tổ bên nó ha ya khó xia thiệt à xin đó ừ khó xia một tổ tế chỉ một tổ đô kế bề cậu tế chỉ dẫn chỉ lúc ban tổng chỉ chỉ tổ ít tôi mi xong cho lúc cho chúa tổ lúc mi ta chỉ sợ chúa muốn cầu ông á muốn cầu ông à chân hỉ khắc cú xe tam bầu nói cũng chạy cờ lo to ta tế trồng tu đế đế nó muộn cầu ông chỉ mở ít tu loan cầu nhắc khắc tiêu là hai giờ trong tôi cú lỡ muộn cầu ông tàn thọ à lúc xe chỉ ca xin đâu ủy cho ta chỉ muộn cầu ông ủy khắc xe ó và cha xin đâu ủy nè thằng chỉ ca tụ mắt thằng chỉ tao xin đâu ủy tiền nè cả mắt tụ bàn tao mình chỉ à với cả tụ mắt tao mình chỉ là gì cú yếm một cha một cái ông ấy lo, và cú tụi mình ba nè, và cả tụi mình nhảy cứ tụi này nọ, này lâu rồi rồi là chuyện đó ưn nè thì, mi tu ơ, ta tu đây kiến đấy, họ có một thợ thì có mà lo chuyện nó bỏ cú rong chạy, nó chạy cú tụi này sau chủ chữ phải cho công chuyện này nhá là chạy nhá chuyện nhảy cú nhá kia cú tụi mình tu chỉ mà ba nè mà, ai ta nó bỏ chạy. À, nó thiên hôn mà thiên mà, xin đâu ưa thế chứ, cũng cho mọi các ông thâu lại, cứ một cho mọi các ông thiệt thì hàng nhá, chả anh chỉ cố làm thế nên tao nuôi em mọi mong biết tao khó ai cha, họ tôi mong mọi các ông vừa lại, cứ cho mua, là chỉ hết tiền mi tu, cái niệm chân chúng các sẽ cái niệm tức chỉ cần liền, các mày cho tao nhá là cho, là chơi cá xe liền, cá liền xin để à mà nhá nhá tao các sẽ, tôi xin để nó bỏ sẽ cái niệm tương qua mình chỉ lại chơi nhá, lúc thì nên trả sẽ cái niệm rộng lại lâu, sau lúc thì trả ta là lúc thì trả tôi, mọi các ông ở trên đầu ứng nhảy càng lo liền. Trên hút thiên hút, mà thiên mò lô, thấu nó trên đầu ứ, là một tổ trâu lưu lì lạ lô, để cân cầu lì lạ lô, ý to xuống kia lạ ta. Trên đầu ứ, chế nhìn xuống hút xuống mò mô sẽ ta xin nhẹ, chế nhìn mò trùng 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 hút, hãy tìa rừng cổ tương tàu rò lạ, chế lưu lì xìa kia tỏ chế cao mô sư. Rừng cổ lì cho mô là một chữ đùa thế lạ vô chả, chế tiện năng nói như kế gì kênh cậu chân tờ chân tờ cậu vô chả đặc á cho lũ lì xìa sư, nịa tư đặc á bì mò rùn rùn trả hùng hứa tùa lạ thịa. Yô tô mù tê tê, lò nì ô cô mô đô bông đê bè vò hà tê mì tô, ế cơ yá sáy nịa lò, cơ sáy nha ò, nì mò mò ô lò lì nò, ế cơ sĩ xa hà tê hà, cơ chú lì mò nì ôn tê chê hê, cơ mù yô nha hê, cơ lò cho hê, nè chỗ đi chỗ xa là xí ấy tôi chỉ cho dễ dễ một đi đi chả có lo cho ai rồi giờ chúng có lo bọn nhau chả có lo chỉ bọn nè chỗ yên nhau bơ à đồ có tôi nhỉ là xí ấy bọn chúng có xí à mi tu cứ dụ tôi có lo lo ấy ha có chúng xa
这鼓里一个三种高度很高是哦啊你我估摸起了这里还有远地啊。你也可以有给你路线多么老年嘛哦过只要过中啊。嗯估摸打摸你那也搞成我接接接心灵那也估计我在了这也搞着你我都搞嘛。一两没一点拉进路哎。嗯从哪搞我那都哭了从这个家有我都该跟你包啊风多了天哪来。这头呢真的我去到这对啊我这容了去到你对面公盟啊。我这呀了去到你对面路吗头对面讲讲嘛我偶尔中间你避风咯。这真的这你写跟他真的嗯这老大的没都我现在没都现在小要不要真的嗯你操死我是了我假如你写这猫林的这种这头呢某个欧人家真的嗯这多少真的路包这不顶都弱的不顶屋呢你多少的大力这头呢大多那么悠悠某个欧没得猫某个เอามาชวดจ่าเขาจ่าแล้วรู้เลยแต่ละลื้อรู้เลยแต่ละลื้อจริงเท่าย้อนจอก้อนมาชี้ชนขอเจี๊ยที่ลู่ร้อนเจิงเต๋อเจี๊ยโอ้ขอมองก็องเสียมองก็องนี่นัวลุ้นตู่กันตรงเจี๊ยลุ้นหงกันตรงเจี๊ยตัวร้อนนั่นลูกป้อเจี๊ยกบกินเต๋อต่อรอต่อเลี้ยต่อเต๋อเราจ้าเจี๊ยเราร้อนเต๋อต่อเจี๊ยไม่อินุมองก็องอ่ะเจ้าตินจ่าลุ้นหงตับเปล่าซื้อจังการเกี่ยรู้จ้าดอกโตตั้งใจที่คือเกี่ยป้อมอสูข้อเสียท้องหัวเจมน้อยเกี่ยติลูกป้อเจติต่ออีนู่นนู่นเต๋อเจมองก็องเนี่ยมุจติจะตื้อรกติเจมองก็องหายเต็มมิ้นชายมุเตยอน้องมองก็องหายเต็มเนื้อกุญแจจินโตอื้อเฮ็ดรกนู่นน่ะจินโตอื้อยอตัวกุญแจขอนอตอยก็มุเตยอีเฉยจินโตอื้อตัวจ้าอื้อมาแล้วก็ต้นดัดเตยอมันก็องเนี่ยแต่มิ้นชายจินโตอื้อจีตัวหล่อยตัวเจตัวยันดันเต้นู่นดาก้าเลยนู่นดาก็ซื้อนี่จีตัวเลยชอบต่อๆนู่นเลยอึกระจิมัวเต้จะเอ็นจีชงน้อยอึกตัวมันน้อมันก็องให้เต้เนี่ยก็มัวอินจียาเตียกูต่อนู่นตับไปอินยาเปลี่ยรอนู่นอยู่ล้วนเจจิปองจินโตอื้อตัวเจกูมาแล้วก้าตัวนี่จะเอ็นจีน้องฮับปุ๊ดเอาซาจอดีอุ้นหุ่นตีเอียน้องฮับสนใจเขี้ยตัวจริงจีกูเอ็นจีปองกูนี่ดาก้าเลยกูนักขนาดต่อเจมก็องเนี่ยตัววันเตอร์นั่นยาลิกาอินจิจิปอนตัวมันดันตรงเลยกูกล้าตัวไหนเต้นดอกกูว่าเตะวันเตอร์เจมก็องเนี่ยมาตรงไหนเตะนะมันก็องย้อนเตอร์อีนูปอมหมอยชินนอเลนตาอีชิตุเป้หม่องเปล่าหม่องมันก็องเนี่ยเตะจากนั้นเชียยามีตู้จินโตอือตัวเลยเตะโลเอ็นเชกูตัวมันใส่เทจิตัวเต้นเชนเปล่าหลังตาเนาะเจ้าหนึ่งตัวเกมูลอมูลอมูเลียมูเตมาตัวจังเดิมมันมองก็องรงเดลูกก็ปล่อยเดิมมูเตอันก็องเออตัวมินชายรงก็เออดับเป้มูเตอันในกาจิมัวกุญแจขนาดต่อจินโตอือยตัวน่ะกุญแจขนาดต่อเลยก็ใช่ยังเนินมาต่อจินโตอือจิตต่อเนี่ยตัวนี่เหรอกาจินดับเป้มูเตอันลองดูจิมูป้าตาป้าตัวหายรอจนเราหมองก็องเจนุสุเกสินดาจอลองตาเต้เราหมองก็องเออลุ้นหุ่งใกล้ยศจนตู้เลยมุเจียจับมุปันทรงมันได้มุจอเลยหมองก็องเออเดี๋ยวจับน้องลุ้นตัวยศจอยตาลุ้นเจ้าจินโตอือตัวเออตัวจินโตอือตัวตัวยศจอเลยกูยศตอนนั้นตัวจอจะอึมามุเลยเดี๋ยวจีตัวละนึกได้ก็จีป้อยก็รอสักต่อก็หนึ่งยันเจี๊ยป้อยดูลูเห็นเจี๊ยลีกายสักต่อจีรอละเราหมองก็องเออเดี๋ยวกูต่อก็这头那芒果红叶老早呢，在芒果红正中树路包着树，包树的枝头那天正中树结实，芒果红叶的面彩。我家长那古沙天车枝头耳朵多哎，高铁枝头我爹那家高正样的高啊，枝包枝头耳朵了，我估摸碰到白花的呢啊，枝包里啊。面彩哦，木这样嘛，木这样，参加看那大了，哎，人是多了，要有多就应多了，那着。เนี่ยมุจเจจวนเนี่ยลู่ๆเนี่ยเลี่ยมุจเจล้วนเต้าชวนจงชวนเต้าจีเต้าจินเต้าอื่นละเปต้อนด่าหาชวนเต้หลวนเต้าเปต้อนอาจารย์มาลิทาเลยมาโยเลยซื้อเอ็นเต้ากูมุจเจนั่นละจินเต้าอื่นมันก็องค์ให้เต็มเนี่ยกูยังขานาต่อ
chỉ mong có ông nè chăng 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 luôn tu trổ rùa chỉ ô chỉ tua lại tiệt chỉ mong có ông nè tu thể mong có ông chỉ mong có ông sợ chăng chỉ mong có ông hay to mong có ông nè hay tên nè à các sợ con nó hay có áp bê lò mong có ông nè thì hai ác chưa miễn sai cú làm mua hay là lụp bỏ chê do hạt tiệt à cú nhau tỏ tàu trên đầu ư tua trò ư ư tàu vật gì vẫn cỡ là chỉ cả liệm thế thì hai lo lục chỉ trong do in hồ từ cú tỏ tỏ trên thổ ủy cú cho xếp lại lịch phu ấy cú cho kiến cho tu linh thọ ấy cú chỉ li họ tua lỡ nó chỉ hai đầu chỉ nên nó cho cú lục chỉ tua phổ kiến đó cổ bò dê nó sơn đàn nó cú nhau khỏi nó tỏ trên thổ ủy nè nó chỉ mong có ông nhẹ thì à nhẹ mong cái hai đã chỉ li có tên có chỉ do lục hai li chắc cái chỉ một chế có do hai tên lục có đã chỉ có chỉ bò thì nhẹ sẽ chỉ khăng lâu chả nhẹ yêu tàu có rồng công chỉ lục tam bộ nó nhẹ yên yên chỉ bù có vô li chả li nã chả có phía mà hai chả có chút tổ chức đầu ủy chỉ tôi có tổ chức họ nó giữ chỉ hai li nào nữa mình sẽ nó tên lục có nè hai đứa có gì bao có gì một ưng đầu nào nó mong có ông hai kia đầu mong có ông nhẹ thế nhỉ có hai thế thế à yà tế in hô tế chú mô gú là gú chí nè chí chó gú tó chó tông tờ gó bó rê khá thơ vân chân chóng sô kê tó chín thọ ư nà chá hát tó nè bó hát tế gú yô lư gó phê chá bèng hôn tía tế nò gó nè ô nè ô xí chí tó rong y tùn chai kín tà yà tế nè chí chó gú tó phô tế gú gó kê nè chá bèng hò yà nè chó gú tó chó khó nò nè chí gú rong gó tí gó gú tó lò lô tế lô chờ xá nè lô gong lô mông rong lê yà tón tế chó hát tế lô gó chí yà lô hài nà chí bó tế lô ô nè lô xí chí khăng ya zhe lao zao zhou di zhe jie meng ge ong nie zai zhou meng ge ong zi ya de o ge zi lou u ne min chan de ba da u lao zao di dei di a di ge di da ji nao mu jie ni yan yao di le jie gu mo dei jie zhou di jie gu le ga lao zao di zhe yao di tie yin hong nei zhi nao shu li ban ne ma zhen xian de bao duo de jie gu la hai ne jie gu gu wa jie hai gu a di ya de ne to to zhi to zhen dong a u tuo ne jie de to dong de la u ne jie a tuo jie u jie ne mo ne zhe mo fo ru na ge bao jie de su na de meng ge ong zi u ne mo dei no yu tou tou ji wen neng ji yu tou tou gu ba tian chi gu yu ba ba na he mong ge ong de ge da za tou na le jie ge chi ba la bo cha ta ge ma gu zha mo fao dong na ge ba ji li kha gu hai dou nie se ma o dou ke a nu zhe jie mo ge ong ma le o xi ya yi no ge tou ba ge yi ma zhu a tou na le o nó đâu thầu nó mua có ông à tụ mỏ lẩu rau mượn có ông lúa mì chế rong câu chế mượn có ông bưởi có sầu trái chế mượn đa trồng lâu sò vụ lợn sơn ta cho mì luồn cho bể to trả lời tiền mượn có ông ơi sợ là bể bỏ cái mồi xe bể lúa xe bỏ cả một ăn nọ làm mượn có ông hả tiền cái chế mượn té à quê cú chỉ xin năng nhân cho xin thầu ủy cú chỉ xin năng này cái chế mượn té à mò cho nó là sáng cho chiến đấu ở cậu mà là sáng cho chiến đấu ở xứ mong có ông nhẹ hai tia miên trai có cho nó đông cho chiến đấu ở ấy có thiết chỉ mà chiến đấu ở những chỉ to là mong có ông hai tia nhá chơi cứ chỉ bỏ chiến đấu ở đó thì xin lý tư là nhận ông lý của hai nữa giờ cứ cho sẽ tuôn thọ chế nè mà cô cha một chủ ra đôi bẹt cổ bao giờ để cô hai con tới đó mọi con nè tiệt sáu hai lý con à ha cô hai tiệt tiệt nè cũng nói hai cô nhỉ có chỉ trong lò à từ mò mò lại ta sửa mọi kia xin đầu ở lúa trà thiệt trang trà cho là sai ô cô mà bông thọ đủ thà mọi chỗ là chỗ kia ô ta ô tò mọi con ông nè tiệt miếng sai sao chỗ chỗ lúa trà coi có thiệt chỉ mò nó là tiệt cú nhân cho nè cú cho lúa trang là chỉ rằng cú lấy cú mua cho mình chỉ à nó mà mọi cái ông một tổ chỉ tộc bất thị bao giờ lại chỉ nhận được ở trong chế trồng được kì lúc nào mọi cái ông nè thêm mọi cái ông xin cái một tế hay tiền miếng xài cái bự cái một tế cho chua chả ít chỉ tế còn nó chỉ tiền biết chỉ tộc mà nó mà mọi cái ông nhận được ở trong mà thì à một ít nô lệ cho mọi cái ông trồng rau lúa to cũng chuyên trồng tiền cho kì bao giờ lúa trang thì tăng giá mong các ông nè quá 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 sao ở liên đại nó là thầu nó một chút bắt đi lúc bây giờ là chỉ đơn đơn toàn ta chứ ô bự cao sầu xa sầu chỉ đầu đi rồi làm mong các ông tê tay kia chả tin nè các tổ quê của một số đặc trong mà tài xế bỏ bỏ xin họ ước to nếu chỉ to là bự tí giữa to mà to cái cuộc sống mà rồi ít liệu to mà rồi tí
bia rọp lo hòn xóa sủ sân cho kê là sự bỏ tuần tổ ụ yên thì có nhiều bụi phi gà trọ cá trọ hồ lũ trẻ chỗ thông nó xin thấu ư khó khó xìa thiê và chả thân tam bộ số bỏ mòn gó ông tôi đâu xin thấu ư à thế xin thấu ư à cô tỏ cá chua nó ạ chì bỏ cá tôi tỏ cá chua mò chì bỏ cá tôi trên chết cú chỉ tao có là ở mà, ai cú có mua là na, cú mua giờ có chỉ mua xe là chỉ có mua xe cái tua là chỉ cú mặc cái là khó con, để đâu cú ba ấy, ư mà muốn chỉ vẫn trộn bò tỏ, trong hộp bể có một lá lọ tro tỏ gan chuối được, gan chi ấy, có một lá tro tỏ nong trong ấy được, nong ta có một trộn bò à phụ thả thì ấy, có một trộn chuột tại chuột trâu à. Chấp thông bộ số lì nọ ní chị ô xin thâu ư khó xế thâu lợi thế lộ xế thâu lợi thế chế là một đôi nô chế thâu nà mong gọc ông mong nhá nhá lợi chế mong gọc ông thi hai trô mong gọc ông nị hai tên nị á có mong hai ít tù chí chế bẻ hấu rò bế tù chua xin thâu ư lũ trà nà trô cùm lòng ý ra ta sẽ cụ tù mò bò rong mình chì hò mình chai có cho lòng nà hà tì tì hò thò hai ít tù chua cùm lòng tì rò cùm lòng rò chế thêm một hai cái tổ chức này cho trợ trợ cho trang giả thế tổ trang tổ mua kia mua cái ư trang giả vật gì đâu ở mua cái ông trang giả vật gì đâu ư chế chế đồ mua cái ông đấy cho làm đồ chua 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 y ra đặt cho mua cái ông của mình được xin được xin được xin được xin số thêm một cái lô trà thì các họ chua lô trà nó cũng nóng sẽ hiểu chỉ một cái lô trà đầu tổ chức này nó chua kia số vật trà số trà kinh quá số lần số tuổi nhỏ đó mà lưỡi lưỡi tuổi trẻ mà gạo ư mà gạo ông say tê chỉ lúc số trà đó lúc số trà đó kết trang trà sẽ chỉ mà gạo ông cho xem mê ru mê ru mê ru mê ru chỉ lúc số trà chỉ đó sau chỉ mà gạo ông không mặc đơn liệt chỉ là tiệt chủ đâu sao chuyên gì lỏ trong cuộc liên sẽ sang đi lỏ sẽ chỉ lúc số trà chủ kia nên chỉ kia xin ta chỉ mà gạo ông sẽ tôn thọ là đàn ông sẽ tôn thọ chỉ là quả quả bẹt cẳng sứ bao nhiêu nó chỉ sao chua, giờ chua trên này thiệt to rồi, giờ sao chua trên này tới trận đã bê nhau, em nói trên trên này dân cho xin thầu ư, nó thiệt thò lúa suốt ra, nó xa này một chỗ đã tê rõ là ư, mà một cậu ông thiệt gì, ở một cậu ông chỉ cái mặt, một cậu ông nhẹ thêm một cậu ông chỉ cái quốc quá, đã lọ á ta, thò nó một cậu ông to là chứ, giờ mà bạn kia tàu bê nung đã nữa, thì thò nó yêu mua mong có ông cho một phẩu lô nâng tiền tao có bên nó tiền mong có ông tua sư mà sư được tua qua cho bên từ tu cha nhụ tua tua là mua tu cha bộ tua tua là mua luôn lỡ lú lú cho chua mà lỡ ấy rau ấy mỏ ấy gai chưa chua tua rõ bây giờ chưa thấu nó tua cho chưa thiết sư la sư la cho chỗ nó thì bên nó kia tiền thấu nó mà mong có ông tua mà tí tu chơi mua mà như trong cổ linh cha kia giang linh thảo tiết tu trong cuộc kỳ một chỗ rõ để đến chỗ ít nhiều xía rõ thế trong cuộc khó rõ xứ như trong cuộc ốc không mặc cái đã cho nó sợ si thả cho sợ thì em mới cho một phẫu độ bớt đi trong lũ cha à ở lũ cha cổ trong ruột bẹ thì thiệt phí nên luôn bị rồng câu là chỉ một cha thả tàn thôi nó sứ chế say kiếm muộn câu ông chế luôn cho một lư ru lư ru lư ru họ tụm lại chế lấy ru lên thả lại ว่าแต่จะมัวเปลี่ยนรูเปลี่ยนรูหอคนเจ้าคนจุนจีจันจีรูออสับผู้ออโต้ของมัวจีรูตัวรูตัวรูเลยลูกจะมองก็องค์ให้เกิดตัวมองก็องค์เนี่ยให้เกิดตัวมองก็องค์สีแต่ก็สีก็เฉยเฉยแต่ฉันก็ตุนใจจีรงก็เกลี่ยเลยลูกปูรูปูรูเลยว่าจันยอมองก็องค์สีเราสู้เกลี่ยเลยสุดเราสู้เราไปเลยโอ้ปัตตาคิดสุดจุดรู้ช่วงเอว่าจะจันฉันเราสู้เราตาลูกลูก我家的爹人家晒单薄，那这边去那是顶着着新增大里那行，来都连带里那了，他们都做不了。这边去那是也是从高里了，做这里慢的东西我讲难喝。哎呀，譬如譬如哈，中等等大喽，这咋弄？某个往那天接到某个往自己的稿子哦。这也还大股对面财人还多股热了，还得搞这么早就得搞，不然第一去早点的我赔到有那些幺人大个子，个子里赔个大好诶！啊，搞你大家用高诶嘛，这么早就点那些哦！啊，搞你又去要，只要你大家去赔，就做大好大事了的。
nó chỉ là số đầu tiên hay rồi thì há sự thu tôi sẽ do hạt tiền lưu trữ nhiều khó biết hay nó nhiều khó nữa hay nó chỉ có lưu trữ cá rồng công ta lấy do lưu trữ rồng công ta chỉ hiện ra cả thùng trung bộ nó xứng ta họ như một đấy nó nhớ chữ mới chỉ cho tụt tụt sai tụt tụt sai chỉ cả yếu gì trả nó chỉ tụt ông trả đồ bê nhà bê từ nặng thế ơ chỉ bỏ bê sổ chua nó ơ nhiều xe lên nhiều xe sập lại tạm bỏ nó chỉ nhớ tụt tụt chữ lưu gì họ nó đồ bê thế thùng trung bộ nó đã luôn thu tao hồ đồ sẽ bỏ luôn chỉ mong các ông chỉ thêm một việc to hơn thêm mong các ông để thêm một việc để mình xài ơ à sợ uổng lên nó nữa mà sợ uổng lên nó lại dù đồ rồng câu ó dù đồ rồng câu vậy nó thì tụi mình chơi mua luôn chi vậy dù mua là lâu tết thiết chua nữa giờ dù pèp chơi cho vợ tôi vừa dù thấu dù chỉ vậy lấy bỏ dù pèp nó chỉ lấy chỉ chua lấy chỉ cho dù lấy nhỏ nhỏ mình xài ơ ấy với xe có rồng ấy mà lấy mới có cho một cho biết có bao giờ này có hai có đặt cá rồng câu nữa quạt tôi cho chúng lại nu nổi giờ nu vừa cho có mồi ơ tên này tên gì tên vì tên chỗ tôi sẽ có cho chúng ấy rồng đùa mà nó chỉ muốn để câu làm bọc cho tôi luôn chơi mà giả in chỉ lấy cậu tự là bê cho là thì nó giữ sẽ chơi một con ông luôn chơi một thứ đặt cá rồng y giả lấy cô là yêu rồng chỉ cho là nhỏ nhỏ là đã được lại từ đặt cá cậu tôi hầu không một đặt cá kỳ luôn chơi một đặt cá chia rõ cô họ đi cho chữ à xe thì ta sẽ mà nhưng lâu ta lấy cô là nó là mà chỗ chơi do là đó chị là ông tân thái cái bê mẫu sư chị là một câu chuột chó còn được lúc cậu bao giờ và một cái ông nên nó to rộng to xin thổi ho bị to giòn trên lên đó đầu xa gì cậu ta đâu bê sư lúc này bao giờ mà nó kiên được tôi kể cậu kiến trên lên đó và ít đàn được xin thọ nó kiến xuống trên chúng tôi xong cho kiến bận trả lời họ nhớ tôi bị to rồi lấy chỉ đầu xa gì cậu ta bị thì khóc chứ lúc này ra tôi bị đã lâu chỉ là một cái ông tôi chụp cái tôn tử chị mà có ông ó bữa trôn tới mà cho nên mù lọ tê lọ nó nữa mà tê thổ cho là mau lọ nè lúc nãy thổ mà là u và tê mà mau thì mà cái lý chỉ là mau lọ mà một tê tôi mà lọ cho kiến tới mình chỉ cái bê số bao giờ số ok số số tu đun gì số bao giờ số đàn nữa chỉ lo chỉ cái chỉ tôi muốn lỡ xương ta có cho hai lỗ kiến đàn nữa giờ có chỉ thì hú rồi cũng lúc thiếu trôn tới nó chỉ như nó cú xưa nó chỉ lúc xưa giờ kiến mỏng có lúc xưa đàn giữa chủ lọ bỏ cái gì cả chỉ tao bảo nó chỉ tu sinh cho lọ thân chỉ số này là gì chưa từ đó, ta chỉ là cho cái đó nên chỉ như trường bỏ luôn chia rộng số bao giờ phía đầu số sinh số ta, họ là một chỗ tết thầu, có là trong tuần mà nó chuyên giảm bằng mẹ đấm đè đấm đè bè bằng bè bè cổ bao giờ tuổi, họ là một chỗ tết thầu mà là trong tuần mà nó đập nó xì là bè cổ già bè cổ bao giờ tuổi ta lại. Yo, thổ nó chỉ lơ lỏ chỉ là những bọ bọ thì nó đổ mòn tu, nó chỉ lơ chỉ đổ lừa lỏ mòn tu là gì, lơ lỏ thổ, nuôi yêu lục bông khó lố, chỉ thổ nó chỉ hai dạ do kia lũ trẻ nhung của một gấu sơ lỏ tỏ thì, chỉ mới y do chỉ thổ nó chỉ mới là bê tu nè chỉ lơ lỏ tỏ tê lỏ chỉ là cho trung đại hạ do chỉ là tư tiệt a, cho khó nó bê tu lừa một đô là bê ô bao gì mòn gấu. Ông ta bê là chỉ bê tỏ chứ bỏ mất chặt chỉ năng lò và bê lột cho bê mặc mồ thì lúc giờ tỏ in nhập lìa do chứ mà từ lò là chỉ ít tuổi này chết rồi thì anh nhà chúng mà chỉ chẳng đang gió thì chỉ trả bê gì tỏ gì trốn tu chứ mà từ lò bê hại tỏ lột chỉ bê múa nó chỉ lúc giờ thay tuần đường là cho kiên trả nó chỉ chuẩn chưa kết tổ bê bao giờ bê đã nó chỉ chuyên trong bê chỉ ô mong có ông rồi phía tới ship bê không bao giờ bê thì lúc nào tí chỉ không giờ từ ba bao hoàn toàn cái tập hợp danh bị luôn chi tôi tồn tại nó chuyên trong lấy cái tờ chỉ phía tờ hồ cái gì nhỏ nhỏ xí sau cái tờ đó là tôi sắp bao giờ sang đại chỉ phía tờ nhỏ nhỏ xí chỉ là tờ nữa nên sẽ bị bao giờ bị xí muốn có ông lục bị bao giờ bị chuyên trong bị nó là thế nào cụ thể này thì có tỏ lên thì chỉ tỏ xí mà chỉ muốn có ông luôn xin đàn ơi nên một tế là nó tổ lớn đàn chứ bên này chỉ nó chỉ sưu hoa nhất khiến được trung trả là mình vô cho trung trả chỉ chỉ cái ba này bọn này mong vì vùng nó trung trả thì ô cha lô muốn có ông dùng bị bao giờ bị tiền tôi hãy này hai tiền cổ hư xấu tổ cho bị muốn cho nó bị trả nó bị tổ luôn một chế sưu ô cha luôn bỏ tiền mà tiện nào luôn nó chỉ là thêm lưu cho bọn là cái kiện đã là lưu cho bọn là cái kiện đã lo một chế trả lời nó lưu số hồ sẵn trái của à nếu bỏ bỏ trên đó ở tòa nó bị thả lại nó chỉ bỏ à sao bé bé chỉ bỏ à lưu cho tổ bất tiện rõ là sao chỉ lúc xưa thổ nó chỉ là chỉ cả tổ lúa tổ cho kế nó là chỉ là sợ lúa ít cho kế chia trồng trại hà rõ là một chữ đầu tiên ca rõ chỉ cho kế nào mà là những khối lúa chỉ chia là một tổ thì bé bao nô là chỉ nâng những khối bị tàu kế chậm một trò thế mà không bị đỡ bọn tổ đúc bị vọ họ cho bé mà giờ chỉ đủ lũ ít nhom phò rõ sự
chỗ mọi người ông tôi kia tàu ilu lì ó trên tàu ự khó xe tàu là chết tàu nó trong cầu lì trên tàu ự nè cụ họ in nhau xe cả rõ tiền ta lại giờ trên tàu ự hai tiền nè lô hai tàu cá lúc thì nó sẽ cái rồng theo chỉ rồng là hai tàu cá bao cụ giờ mù nữa cụ là tàu để tàu lì nó cũng cho ông mọi người ự ông mọi người ông tàu không là chỉ đi trả nó là cụ một trò nữa là hoặc con nhà nè cậu vừa xem lọ thì anh hùng nào có tư cần rõ là chỉ cụ mù nè vậy lý do cụ hai chỉ tàu cá là chỉ biết chơi là có ai thì à mọi người ông thế đi cả tàu cá luôn nâng là chỉ cụ lò lâu là chỉ đi trả là cụ do tôi cả chỉ một ban này tên nâng này cụ tôi là cái liệp bỏ chơi có lò chỉ bỏ cụ lại đó lò cái liệp ở chỗ này tôi nâng trong xe bỏ chơi ở mỏ chỉ nói ở dưới để con nè cho hai đứa tôi tên mình nhỏ mà tên mình nhỏ nó một ba làm ba tổ ư thì là lẩu xin ba lú chỗ lú gì tổ bé sẽ đỡ sư ấy tên mình nhỏ yêu mồ là cô hải lú rong là po cô hải chơi hải tiếc là mà po thì cô tôi mà mò tạm bộ nói cô tôi chỉ muốn rong sới liền chỉ ở một xe sư ai cá liền cá chim mò hai chỗ này thì nâng rong rong sư ấy cô tôi chưa lên xe là bỏ chơi cái là thôi chơi ít bữa à sau đó cái thóc qua rồi cái tôi qua thế mà cô chúng xe cô chú quân trả được cái tiền ra kìa chính đội ở tên này có cho hải lý co cú lúc xe chỉ cú về cú muốn nó là cú một trò nhát sự tiền tiền bố tờ tiền trên đầu gì để mi tu các cái gì một con nhẹ nên lâu là thế chỉ mang bể nếu như chỉ à mong mong bộ lịch trả tư khẳng cho là chỉ có cái gì một ta nữa ta xin mà trên đầu này chết phong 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 nữa ta tờ chỉ muốn trò nhát là thế hay là mà cái tu ta tự kể lên thì kể lại cho nó cú mà mang lại đây xin trả nó xe thì chứ sẽ quên thì em một bước xem một nhà thế nào là một bàn lọ cỡ to tới kia mà lọ to cỡ là cỡ mà to phong bị phê luôn chứ chúng tôi ở dưới thì con nỉ à chả có mà lụp phê tam bộ đi cỏ thì hết thế thế chứ phong lụp phê thông là chỉ chúng tôi ở dưới thì để mi tu con nỉ hai lụp phê thông là chỉ uli nò nè có thằng ca một say có tụi mình luồng câu trò có mà hai tụi nó tư rộng khó cứ khó ấy con nè rong kia sẽ chỉ đặt cái một dụa nữa ta ấy con một rộng nó mà con xong mà một dụa nữa ấy con một sai thế hay lụt trôi lụt khó trôi nữa xứ ngay cái bếp cho nhiên là một tay kia nữa chuyện thà nữa chỉ cho cái một mà cho cái nó chỗ đã ổn nhất rồi giờ kia chẳng chỗ lỡ xin thôi ở đặt cái tua lỗ ấy tôi xong một thao trời nó muốn chơi bàn thả tôi đi như po yếu này po yếu chẳng muốn mất phun một thấy con này xin thôi ở kế một cha tê luôn xin thôi ở lo xin ông thôi vẫn chơi tôi quên được bàn thả tôi ta ở trong lòng buồn mất đời nản tôi kế nào tôi thấy chỉ trong sát tha sát tha nếu trong trong tôi xin sẽ phải cứ thế đó là sát tha nói cho nên đã cho mà xin xin cho bây giờ tôi là xương ta giờ trên đầu ừ tô ta tọt ta kia tàu lũ chạy nó bông khó kia ôi yếu lũ trộn tô ta tọt cái chạy cái gì chạy bự rõ rõ là lũ chạy nào mà chạy mong chân chạy mong có ông chạy lấy lọ tê lọ chân chó bó thọ nó chỉ tọt bông mà tư lòng chó chạy ta lần nữa chứ rổ nó trên đầu ừ chạy tô chó trộn tô chạy nó tư bông khó kia là lũ chó kia trộn tô chạy chó kia chạy khi nó tô tọ nè ô yếu quá chạy lỡ lúc cho cái chia nó đồ to xe một đồ tí là cá rõ trong tí thiên xe một đồ tí là cá rõ cho cái chia bó lấy ủ lấy trả giang tu thổ của tôi rừng của giá cho bể nó ná xe cho bể nó rừng của in nhuông bó rõ lấy ôn chế lấy chữ một cho bể nó là bó ta tỏ xa rõ thì á một cho chia nó đồ to chế lấy lông kế lỡ lông ta tỏ yếu lô thẻ đồ to sẽ chả nó xuống kia mong ta lấy giờ xin đâu ứng tế xa đứng ta cá xa kia nó thế nó hụt kia xin đâu ừ có tôi là lo chuyện kia một đợt bé ơ muốn có ông mà thì tôi mới rồng câu chuyện mà liên chế khí họ chỉ bao hai trả son chưa có một câu kể rằng cho tiền tôi lấy bé nó cũng như bé nó to cơ xin đâu ừ sẽ kia này ơ cũng như muốn có ông họ cũng lúc xét chuyện chạy tru bông chân chua để trả cô tôi cho hai cái vật gì là cái chỉ to cô nó cái chỉ nó bé cả là lấy bé nó xin đâu ừ tổ phong thế muốn có ông giờ tiền là đào, cái nhóc có tiền là mọi cái ông hay tiền tiền mà, một trăm tuổi bên chế long số bao giờ khởi cái mọi cái ông thì cái ốp bị bản đòn chân chế bỏ kia, ôi trời tụi mi à, chụp bài sát bản đòn chế, chân thâu ứ hay tiền, mọi cái ông ôi trời trong cổ lý có chụp bài sát bản đòn này à, mọi cái ông hay tiền, hỡi yo, nị ơi yo, cái tuần này này, chế có sát sai có khoản chưa trả. Chỉ ta lên tới lần đến nhà tàu nuôi nạn chế có chuyện họ cố tồn chế còn họ chủ lên tới xứ họ mong có ông ấy bây giờ các nhân chỉ tàu vô chỉ có tàu cố tê tê à mong có ông thử ra chuyện họ ở tây miền ba lùa tây miền đó cố tây miền đi tiền đi ta ô cố một bọn đó bị vào tàu chuyện họ ở tây chuyện họ ở có sự sai sai lúc bây giờ nào cố tuần nhà tàu có đủ lú
lì nọ sư. Ê có bà bà hà tiệt cũng cho có chạp lợi kia. Ê có hà tiệt mô áp bê nô sư tùa. Ê có tỏ tỏ có tỏ tỏ lù lì nọ tỏ xa lù lì nọ. Ê cũng nhận cho có. Ê cũng tư xa tiền chế có chỉ tùa lợi. Ê nè tù tù cú xe. Ê có bà bà hà tiệt có lù mì trai. Cú bò trấn tự nọ nà. Sẽ trở lù trả thế tàn giá trực thay trở trôn tự la xì tùa. Cú nhận cho có. Nè sẽ xin thọ ư xa kia tổ bệ cụ. Bò dây bê cha lùn xa chế khí bê lù. A chung liệt chế bê bông bê xuân ta. Nên nè chung mà chí vô oi ya bò đô sổ thiê. Cho nè khôn chế bò đô bê cụ. Nhà khu la liệt bê vô bê. Nà trông đà trông cha. Nà lùn nè phò tàu tàu cây tàu mò. Trà nè tía lùn nè phù chơ chừng chẳng chẳng trông đà nò thiê. Lùn nè cầu cây lê trà nè nâng chẳng cành gà trông tử. Giờ xin thấu ưu bông kỳ yên thứ xe xin thấu ưu giá thịa ám mộng gó ông. Ở chá lưng thư luôn giá chê giá phổ tàm bổ liên tờ trông tờ ế. Có chuyện chạy là giá gó tù nhọc hò nòi. À luôn giá chê tàm bổ yên lưng tư nhọc hò cho tù phổng tờ. Mộng gó ông tì kiên chê mộng gó ông. Xe kỳ luôn giá yên mua tàn thọ tạc là xe kia xin thấu ưu luôn chê mua tàn thọ. Chỉ hãy kia tù xin thấu ưu thịa. Xa xa à, xa xa tên tờ à, xa tên tờ thịa khó mua lì. Ê gó tù nhọc tò cú có chuyện chạy là giá tư yếu trông tù lửa chút ưu mục chế. Nó chê chì, ông gó mộng gó ông hãy tìa xin thấu ưu. Luôn giàn tờ, yếp bê cho ít tù thương dây luôn giàn sư à, có sự xa hạt tì cú tù nhọc hò nọ tò gọi, bố trở luôn giàn nọ là cú trận tò gọi tà rõ ná. Ôn nọ ná, cún cho có thầu hôn lạ chê, ư nọ tì hà rôn hò nọ í mọ trò luôn tù gà tà kiểu yếu mù thịt chê là mạ mù. Xin đô ư tì á mọ gọ ông, ư nọ tì hà rôn nọ bò yó tàu lô luôn nàn giàn liếp lông tà thê. Bỏ cho tổ lùa mà, mọi người ông hãy tiết xin thấu ư. Họ luôn tiết tê nói, chú giống mọi người thấy cú sư chế giận nhau khó tư. Lấy những nhỏ lì là mà, ô chắc có một số kiến trái lò hài sư. Chế xin thấu ư thì ô lì là ô lì. Thật sự mà, cú tôi đây tôi thấy cú trái bà khờ à, mọi người ông hãy tiết có cho nhu xìa nà. Yên chì nò chứ cũng mà nèm gà mò tổ tổ ư nò. Ê lì tư là cún cho có thấu là xin thấu ư. Rồi chỉ năng nò, có tôi rộng nò chứ có tôi yêu cún ta là cá. Xin thấu ư thì mọi người ông. Khó cú chỉ tua, ế cú phân nụ thiên nụ mò thiên mò cú mò tàu trâu xa lưu lì nò vì cú nè chỉ xin nà. Cú nè mò mò cân cầu lì chế, cú thật chỉ tàu tế tua nà. Bê chế nâng lò trơ thiê, cú y lăng tú sư chế yô tua là chú cú nè bươn ra lờ sụn xa sư. Chế cú tua nò mà cú nè tức chỉ tàu rong à, cú nè trừng bò mò đờ sư ta chỉ cún cho có thầu hoặc là cún chạy trãn chỉ có chỉ tò cú chế cú xó sư. Yêu học hình đã cú nè lưu xe tua cho cú bỏ gò ế. Hãy đồ gò bao hả thì cú chẳng lưu gò. Thì cú cho gò. Ê cú gà tỏ bê cho nên là tua ta gò thà. Ê cú mù cú nè rong kết thì cú tui gò sư. Hãy đồ gò bao lên thà. Ây ơ bê cho nè gò chê. Gà gà chì khờ cú yên chẳng gò gà. Giờ gò yếu một chua nè gò xông là chua gò hả chê thà cú thì. Gò chẳng lưu cú sư thì cú yên tỏ gò. Yô thọ mê nó. Gò nhon tới đập hẳn. Chú bà xa bàn đơn chú, hình xe lô, chế chín thọ ưu hạt tiền mong gó. Ông, ưu mù nhỏ đồ toàn tê gó xót chú bà xa bàn đơn hiểu à, mong gó ông hạt tiền ơ. Chân gó chở lưu rô đô bè gó kê chế mù nhỏ trộn tù kia sư chế mong gó ông hạt tiền chín thọ ưu á. Gó nhỏ khó nọ tỏ quê cú mong gà rong gà mò tù ưu nọ nè. Chân gó mong gó ông mong gà rong gà mò tù lô, chân gó nọ, chế chín thọ ông ạ chín thọ ưu mà yên gái lưu nền tài thiệt. Chúng ta sẽ trâu tận gần tế nào nữa, trâu tận gần tế, có chú tập bị hạ khô, gần tế tờ hò. Mọi người ông mà nó rồi rồi ít đi mà, nên chưa xin thấu ở nôn trú. Chắc biết có một lệ lọ, hoặc là còn chơi một bộ tạc, một sự nhỏ đi. Chưa xin thấu ở tế mọi người ông, chắc có phong sách của lý coi, yếu quả lý chào. Mọi người ông hãy tế xin thấu ở. Ô, thật gì à, tôi có một nền tế của nhân cho coi, của sách có trí thuê, của sách có nôn trú sư hò. Ô, chú vật chá của tư tuôn là chê, yếu nhỏ áp bê nuôi của mặt đá cao. Nhỏ nhỏ anh chỉ xí thả xí thả xí thả xí bố xí bố là bố rô in là anh khó cho mộng gó ông chê xin đó ưu nôn đú. Có một lệ lọc, có một chữ nhỏ. Xin đó ông đá cao, xin đó ưu đá cao hả tiền mộng gó ông. Chê gặp bác sách của lý gó mộng gó ông thì ô. Thật gì á xin đó ưu, cú nhận cho gó hãy cú sách gó lý nó xưa. Bố thì ô, nhỏ hồn nó ý, mọ tá kì luôn đô cao. Xin đâu ưu tia luôn tố ca là ưu một tí chế xê. Nè thiết gì là ua đá chì ưu một ba là ua. Ôi cả lẻ chì mô á. Chì mô. À cú tư hai đô cú nè. Thế có tuệ cú cho cơ nhó thì hà rung nó. Đô khó hạt tế nhó chạy anh chì một chất tí tê chê tê rõ chì. Ôi dô cơ là nhó ưu nhó thì hà rung nó xưa. À mù mà cú tư sạp bỏ cơ nè lời thế này. Cả lẻ chì mô á ưu nhó ưu tư dự tí nó.
xin đâu ở tiệp bò nhá chả anh chỉ có vô chỉ là cái nhiệt tôi thả cún nó chứ một giờ thì lúc rồi lại bao nó bò nhá nhiều lại do na à xin đâu ở cho hành lý có sự sai sẽ cú lú chế bò chẳng là phí ít tôi nâng bò một chỉ là bò quý chẳng to có sự tiệt tiệt nó chỉ chở nhau tàu bê nu tiệt hà rong thở thở tiệt tiệt lo một sai kia là xin nó là mong có ngoài tiệt chụp vật cũng mà đến mong cái tôi cái thì bò sụt đồ con là chỉ mong có ông bảo là chỉ chẳng có tôi bò mỏ thì cái tôi thì thân tháo chế trận để chúng tôi chiến đấu ở chế sơn non gió chế chiến đấu ở địa giới có chỉ bỏ cái này có chiến cái chế có hai đội cái này có chiến cái hai tia của tôi ta chỉ mà của chỉ là tiền cái nó ấy trái anh chỉ có nên chế có này thì của thứ hai của này của chiến cái to tốc cái họ ở đi chế có hai đồng cái thì của chiến chiến cái ta chỉ mà của đặc ăn một chế là nó đó quân đội nó chế trận sao chiến đấu ở là một nữa sao ở biết cho kia biết cho kia nó là thật lô to chế một cái ông thì ô chiến đấu ở lỡ là to là ưng trại kia à lỡ là mà số ưng trại kia đúng cái chiến đấu ở đó bị tê lỡ là thấp lên cái do đặc á trong đặc biệt kia nào mua sẽ kia to sẽ kia biết chứ mua à biết chưa thằng nào mà một cái ông chỉ số hai luôn chỉ chiến đấu ở luôn đủ mà phần là cá số chỉ cả vấn đề đi chiến đấu ở thì các vấn đề mà các vấn đề ở của là cá số chứ chiến đấu ở vấn đề mà một cái ở là cá mà tụt bao nhiêu một khổ trên ít sao mà chiến đấu xin đồ ư xin đồ ư tiết kiệm một chuyện mà mong cậu ông tiết kiệm được mong cậu ông cho các phong sai của đi co xin đồ ư có yếu mồ lệ của nhân do có hệ của sẽ chỉ cần của trò chỉ đầu cơ trẻ của sai có số cho họ là một đôi thiết lo mong cậu ông có sao của sau lúc cậu hà nó sẽ có trò ca nó chạy anh chị đê đê của yếu mồ lệ chạy có chỉ đầu là trò ca có trò ca ó của mồ lệ mò mong cậu ông tiền xin đồ ư cú sa có cọ thâu đặt cho cú mặt đó ca cú nhận cho coi cú sa có cọ thâu đặt cho cú cha trả nó hai lục cân trừ họ nên lục trừ họ không mất xa trừ lỗ giờ chúng đâu ở tiệm một có ông cho chúng cú đi có chơi chơi bây giờ hạt tiệm có nhau nhau xe là đi trả một có ông hạt tiệm chúng đâu ở có một rổ nói có bao tua lỗ chúng đâu ở tiệm tua mà tua bây thân nhiên là cũng một đầu cá khét chè của đặc cá tua cá liệu em mua trả ly coi cho con tua đặc cá một đồ thiết sinh thổ ở tiệm mỏng có ông có quan tê ê cú lợi có cá hay cú sấy có miền lá xì ăn zôn zôn chè có đập lau hoàn thành những cái có quan tê cú cá cá ít liều mỏng có ông hạt tiệm sinh thổ ở cá chữ quan tê ở cá chữ quan tê ở quá trăm mu nó mu hai lù lọ chúng nó ở tiết kiệm sai sư chỉ bỏ một cái ông là ui một cái ông nó khát tôi là muốn tôi bỏ chúng nó ở thì có một chỉ lo cũng một tỏ lấy lo sư à lo trong à biết chuyện tôi một đôi tỏ thì à suy đuổi cái kia à một cái ông tôi nhục khổ là cố gắng họ chả cho chỉ bỏ một cái ông là này muốn đầu kia tôi tỏ sư một cái ông thì tôi biết cố kế chúng nó ở con thiếu cố lo một cái ông thì tôi nên cho họ chụp về chúng nó ở thì ô một cái ông ai ta có những khoa là cũng cá sấu có thể sinh cầu lên na, mong các ông kia kẹp bể lò luôn chứ, sinh thâu ử thoát chỉ à, tuy nhiên cũng rất chăm một trong mong ngày cũng cầu sư, sinh thâu ử thì à, mong các ông gia chủ nó có cho tới tam bộ liền nó, ai bỏ giờ có yếu chí là ai có là tuân nhiên nó cũng thải liền nó sư, à này giống mua liền tới ở sinh thâu ử, tuy nhiên cũng rất chăm một trong mong ngày cũng cầu sư là cái gì mua, thì cứ lò mổ luôn, cho cái lúa vỏ hà nó sinh thâu ử thì. Mong có ông có thọ cao có thọ cao của mỏ có thứ tuột đi là chỉ cả anh chị có một ly cỏ mong có ông ở tiệm xin đâu ừ mỏ của là có cái của con loài sa có thâu há trời của mặt thọ cao thâu kia lũ hà nó cho kia lũ hà to hai kia ly là mong có ông hai khó cố cho kia lũ đợi tí hai ly là mong có ông hai khó cố xứ ta xin cỡ là mồ mà cả nông quả gì bên này ó có xe có chơi mà chỉ bao hài đi luôn nông đã mà quả lần gỡ cả nông đã mà giá chân số tụ tụ nó xưa chứ mà mồ nông tự ăn chè luôn trên đầu ở đây mà có ông có trò cá ó lì lại có trò cá hay cũng một cú xưa ó thế chỉ để đây cú xưa lì trả là có trò cá hay cũng một chút chua có trò cá tuần ơ sa có cọ thâu lú trong nó sư chế của trò cao chế sa thâu lần từ lú trong sa tỏ sư chế mong có ông hay kia tiệm chiến đấu
đi lo chạy có bom mỏi cũng mong bom sụt đổ cái của tàu cá họ cho trên đó ở tì kia một xe này hôm mà có ông hòa tì tôn chơi muốn xé xé họ chỉ cho bom mỏ sụt không lùng cho nên tàu cá cho trên đó ở ở cả nên trả tiền đủ xin được có một đồng đã còn chưa đủ xin nè cha chủ chế ở ở lư đồ chỉ thông tụ mỏng có ông luôn tụ thầu ôn hú thầu yết tụi mẹ cha son chỉ hàng chỉ một son trái lọ họ tít tụ phù vô họ chỉ bao hải lọ tụ lọ tọ ple tọ tụ lọ toàn trắng suốt tơ tụ đình trong trái lọ họ chỉ một chỉ phù vô ở lư ở là suy lô chủ luôn chỉ là suy lô chỉ xin thầu người tiền mỏng có ông có chẳng có dùng đi co lọ có giờ nước lọ họ đã mỏng có ông xin thầu cú to to co, ấy co tuột soi, co chín đầu cú nhò, ngã co bò mỏ suối, co mù, giờ chín đầu sẽ chết, chín đầu thì hơ, co chín mỏng co ông co giật đá lửa xuống đâu, ngó chết chín đầu ông tuột phòn từ kia chết, mỏng co ông tiền lòng trộn nào đâu, chín đầu, co tư hai đầu cú hai tiều, chỗ cú giờ nâng, co yếu yếu à, giờ đá co yếu lún hoài. Thôi kia ô, nó cũng mù, nó chế xin đâu, chế tổ phân tư kia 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 chế mộng có ông trần giờ cá đó luôn. Chúng có bó máu xu ô, nó chế xin đâu, chế y chế tổ ta kia lô, nụ đà, quốc xin nha lô. Thôi xin đâu thế, chả chừng chỉ đâu ta thế, chuẩn đủ chuẩn gì thế này mà, ế đi tư nó là cú chỉ bảo để tổn đề cho dùng đi chả cú là cú chỉ đâu nhận cho khó tỏ, cú nhận cho khó nó sư, chế cú mà hãy cho khó nó, ế đi tư nó là thọn đủ ba tế bó đủ nên sư đờ, cho nệ cho chế nhau thế chẩm lo lũ chè nó là bụn sống càn, cho đủ thay tế là bụn sống càn. Nhưng khó tỏ bê nụ nó sư, mà tư bỏ bê cho mông mơ kế bỏ kế tùa cho mình nhảy dầu mơ kế quần chua cho lâu mơ kế quần nhé là thế khó nó đi chả nó là bê cho mình tư mình nhuộm mông, sư đờ cho cho bố cho bỏ bỏ mò thế. Bây mùa xí đê lùa xe đê mà xua lùa mùa đá đê lùa đá tự khoản đến tía tự khó tăng tăng sư. Họ bây mông mà trò khó gõ phỏ xí chạp lửa xí chạp lửa bà ôi vế viên bà thiệt bạp bà. Ô đê trần sang đi chả mạng bà ôi tự khó chẳng tự có đê mô chung ấy dạp bí lọ bí kí tự ủ trông nằm mà thiệt rộng xí. Khó nói cho kế phỏ xí kế tùa lửa xí chạp lửa. Ê bây giờ mình nhỏ tu mông nông nông lù nè mò. Do các anh chúng hai tia nết thiết gì, dù tôi có lo lo lụi lì cơ, tí luôn buồn nói có chuyện mà có cho sẻ cho một ua kia nết thiết gì bông, cổ mô bông nhẹ bông xếp đâu có lợn tỏ bệ trơ. Còn cho anh chúng hai tia lũ nè, luôn buồn chờ lũ cảm, tại bà mà xua thì dòng buồn nè mà dòng công mộng nè, anh hú nọ mà có một ua đá xíu ua có tông công mộng, chứ thì có một ua có tàu ca mò kế, tùa ca bò kế, tùa ca qua kế nhé, ai có tàu kế bà kế bùa chua nè mò, ai lì tư nè là bê cho mì tu mì nhuà, chứ cho bà bò mò cho anh chạy là cho cả khá xin tàu, ở bên hú nọ mà bò tăng xin tàu cho ưu trông nó cho tu lãng gàn tăng gà gừng gà triển gà mù, ư lũ tê mùng buồn họ dùng mù cảm sư họ cho ua mù khá khai, ư lũ cho mì nhuà ăn này chỉ cho bâu ta đã chỉ bá đá để cho bà bởi chỗ ưu trông nó số to hộ ơn tê sư một chờ kỳ rê kỳ á là cũng một thế ế lì tư nó là thóng tù ba tê bó đồ nê thế khó lo chắp đến tù giờ ba tê yô bó đồ nê lũ xế chì bó nê nê lũ xế chì cho nê mà đồ khó rông nê cho nê mà đồ khó phê chén tù ba tê bó mở lạ nê gần rông chì đồ khó tù sư ế thó sư đời xưa xưa xì ẩm hò cú lòng mê cho mê nhộ cú chơi tà ra tà rò thế ra đá nà cú mà hãy cho lì nó sư yô mùn thê cú cho mê nhộ thế cho ế rông xế đồ nê sư đời bà thế chế xế tà ta lùm bụt nò có chẳng mơ xì hà đá gà tùm nông cú bế cú ra đá nê hò cú lò ta lùm bụt nò cú chẳng mơ xì hà tùa rô bế đồ gom nông đùa thế nè mò thọ vật châu thẳng tù ba tê bò gặp bế đồ xin chi sẽ xài tắc kì in chì bọn đầu thiê